Muy buenos días, amigos. Le habla Darwin Camacho de Multiservicios FC. Aquí tenemos este Dodge Caliber. Ustedes ven acá. Dodge Caliber. Este carro creo que es año 2012. Aquí de esta manera tengo el escáner. Vamos a darle atrás. Voy a apagar un momentico la linterna. Y veamos la información. Perdón, esto no. Versión de la información. Si le da aquí ustedes pueden tener los datos del vehículo, por lo menos en el PCM, ¿ok? Están sus seriales, indica que es un PM, año 2012. La razón por la que me traen este carro es, ya va, no voy a borrar código, es a leerlos. Tres cositas de momento. Uno, circuito del aire acondicionado activo, dice que está abierto, el P0645. Y estos señores que están acá, código 16 y 17. ¿Ok? Esto indica que los sensores, tanto del banco 1 y 2 de árbol de leva, detectan un deslizamiento, una desalineación con referente al árbol de levas y cigüeñal. Un problema mecánico, vamos a decirlo así. Normalmente es un problema mecánico. ¿Cuándo puede ser este código electrónico? Si da códigos de falla como los que se ven aquí arriba, el P0365 y el P0340. Cuando indica problemas en el sensor de árbol de leva, o sea, circuito. ¿Por qué está así? Porque yo estaba haciendo un adelanto, haciendo un diagnóstico. Le voy a explicar las razones. Vamos a ver. Voy a encender el vehículo. Vamos a encenderlo. Aquí tengo el switch pasado. Escuchen este ruido. Eso es tensor, cadena estirada, puede ser los patines, ¿ok? Hay un daño físico evidente. Pero ¿qué ocurre? Para yo terminar de hacer un descarte, yo hice una comprobación de estos sensores de árbol de leva, que aquí está uno, aquí está el otro. Aquí están los sensores BBTI, uno, ese conector que se ve allí, y por acá está el otro. ¿Okay? ¿Qué ocurre? Para yo estar seguro, como diciéndole al cliente, de que la falla es cadena y no son los sensores, yo originé a propósito la falla de los sensores de leva. Fíjense que ahorita prendió el vehículo en un solo llavazo, o sea, en el primer arranque, ¿no? Voy a desconectar este sensor, aquí está, y voy a desconectar el de atrás. Vamos a desconectar. Listo, están libres, miren, libre. Ok, ahora ¿qué ocurre? Si yo me voy aquí, fíjense que los códigos estaban almacenados, el P0340 y 65. Vamos a ver si de repente cambiaron activo. Aún no han cambiado. De hecho, no están. Ah, no, sí, ahí están. Vamos a encenderlo. ¿Notaron lo que tarda para encender? ¿Notaron? Entonces esto me sirve a mí para comprobar que los sensores están haciendo su trabajo, lo de leva. Ahora si yo me voy acá, voy a ponerle un poquito más de brillo a esto. Habla código. Ahí están. Fíjense que pasaron activos los dos primeros. Sensor. Y los códigos 16 y 17, que son este y este, uno está pendiente y el otro está como almacenado. Esos son los que tienen que ver con este ruido. Pero en la carta de diagnóstico, cuando usted investiga, le dice que deben investigar
analizar los sensores de leva, cigüeñal, rueda fónica, una cantidad de cosas. Pero este carro nos está fallando por estos sensores. Ahora voy a conectarlos. Vamos a conectar los sensores. Ya lo conecté. No creo que así encendido me vaya a cambiar la condición. Dice que están activos. Vamos a ciclar llave. Solamente ciclé la llave. Ahí están. Vamos a ver. Fíjense. Cambiaron almacenado. O sea que los sensores están buenos. ¿Y cómo lo comprobamos? De la siguiente manera. Si le damos arranque, van a notar cómo enciende el carro. ¿Notaron? Prendió más rápido. Ok, ahí tiene el sonido. Y ya está. Este código parece un código fantasmal, porque yo hago una prueba, dice que está activo. Son estos 3 cables que están acá. Voy a ponerme más cómodo. Hay que echarle después TIP líquido. Yo creo que no está pegado. Bueno, vamos a probarlo con él. Ahí está, mire. No sé si es un error de software o algo, qué sé yo. Muy bien. Ahora, siguiendo con la... Ya tenemos básicamente un diagnóstico de que el problema lo tenemos en la cadena de tiempo. ¿Ok? Ahora voy a apagar acá. Vuelvo otra vez a pasar switch. Vamos a ver si cambió el del código del ASD. Mire, ¿ve? Es como loco. Pasó almacenado. Así como los sensores de leva. ¿Se dieron cuenta? Nada, locura. De verdad. Ok. Ahora, vamos con lo del aire acondicionado. Este cable que ustedes ven aquí da con ese que está allá abajo. Este último. Según el manual de cableado es el pin 92, porque hasta aquí llega, creo que hasta 96. Este es el control del circuito del aire acondicionado. Cuando estuve revisando, él estaba cortado como limpio. Seguro se partió aquí en el nudo porque tuve que desatar, sacar aquí parte de la toma de aire para poderle llegar, porque yo pensé que estaba para allá abajo. De verdad. Y lo asumí eso porque me encontré que el compresor del aire de este carro no es el de él. Miren, ¿por qué? Este es de Aveo. Quita el conector. Aquí, este que se ve aquí. Y allá pueden ver el conector original de él. Mire cómo está metido con unos pines allí, ¿ves? Ok. Entonces supuestamente le paso ese tip y que le queda bien los de Aveo y son más baratos y son buenos. No sé. El cliente lo compró así. Bueno. Entonces continuamos. Yo voy a pegar este cable a mano. Es una prueba, no es realmente que vaya así. Vamos a ver si lo puedo pegar así sin cortar el video. Esperen un momento. Voy a colocar un momentico el teléfono acá para no cortar el video y así aprovechar el tiempo. No me gusta hacer los videos tampoco tan largos. Ya llevamos casi 10 minutos. Fíjense, ya lo pegué. Aquí así. Está pegado. Vamos a ver el código de falla. Dice que está activo, ¿cierto? Tenemos que ciclar llave. Perdón.
Ahí lo pasé. Vamos a ver si cambia el estatus. Fíjense qué pasó. Almacenado también. El que está activo es el del IAT. Eso es porque, como saqué el tubo, aquí está el conector, ¿ves? El tubo lo puse por allá atrás para no estorbarlo y no lo pisarla mientras estoy grabando y no se golpee. Bueno, cantidad de cosas. No ocurran accidentes. Y más que todo por dañar las refacciones originales del cliente, perdón. Entonces nada, señores. Voy a prender el carro nuevamente. Pero esta vez voy a encender el aire acondicionado. Ahí comenzó a enfriar. Vamos a ver si está en gasolina. Sí. Porque este carro cuando se pone a gas se pone en agua, pesado. Ahí está. Ahí está. Está enfriando. O sea, quiere decir que o se lo hicieron por maldad o sencillamente se picó por el nudo. Realmente no sabría decirle. ¿Por qué? Porque ya tiene una trampa acá. Esto lo trajeron de la botonera. Mira donde viene. De la botonera. Directamente. Y ya ahí está trabajando el compresor. Vamos a meternos abajo. Mejor. Mire cómo suena el sonido de cadena, eso fuerte. Ahí está encrochado, Vamos a ver si por aquí lo podemos ver mejor. Ahí se ve, encrochado. Se le habían hecho este trabajo. Esto tengo que pegarlo, ponerle su corrugado, echarle su termorretráctil y acomodar ese cableado. Y posteriormente vamos a ir a la cadena. Revisar tensor, patín, cadena. Si es posible cambiar los variadores de leva, es lo ideal para evitarse doble trabajo. Esa pieza tienen que comprar la original, no se puede comprar genérica. Comprar la genérica, van a perder su tiempo, su dinero y van a culpar al mecánico. Lo que pasa es que hay mecánicos que no conocen mucho de refacciones. Entonces venden muchas imitaciones Mopar y es mejor no montarla. Eso no sirve, amigo, de verdad. Puede que fallen en el momento, puede que no desaparezcan estos códigos de falla y sigamos con el problema. Tanto con ese ruido y el carro pierde avance. Pierde avance porque no calcula bien los grados por el problema del ¿cómo se llama? Que no están alineados. De disculpa que no pude decir la expresión. Y obviamente no hace los grados de avance los variadores de leva. Entonces, bueno, amigos, este ya está solucionado, vamos a decirlo así, y ya tenemos el diagnóstico de aquello. Hicimos una pequeña comprobación para ver que el problema no era sensores, sino que es la cadena de tiempo. Voy a apagar acá. Y bueno, era que quería compartir con ustedes esto acá. Entonces, bueno, espero que les guste, le den like y puedan compartirlo y expongan sus comentarios. De todas maneras, mediante Dios, voy a hacer el video para la cuestión del tema de cadenas. O sea, hacer la revisión allá. Por lo menos la revisión. A ver qué se hace. Allá tengo la caca. La del problema del TIPM. Ok. La del problema del TIPM. Aquí tengo el tanque de gasolina. Ahí, para aquí. Dice que la bomba es nueva. Esto le tuvimos que echar una pega porque esto lo partieron ellos mismos cambiando esta bomba. Esto no lo cambié yo. Y bueno, tuve que echar una pega aquí a esto porque esto para conseguirlo, por lo menos aquí en Venezuela no he visto. Para montarlo, porque esto ya está listo. Ya la camioneta la encendí. Por aquí tengo el ramal que lo reparé. A mostrárselo, mire. Ya tiene
su corrugado, le metí su, ¿cómo se llama? Termorretráctil, unos terminales que uso yo para apretarlo y después le echo punto de soldadura. Ahí ya está reparado el ramal. Entonces montarlo y entregar esta camioneta. Oye, yo la encendí. Ya está adaptado al TPM. Esto lo tengo que hacer hoy, dentro de un ratico. Tengo que ponerme en esto. Aquí está. El que se adaptó. Todavía no ni siquiera lo he montado en la base. Entonces, bueno. Si hay algo más que tengo que añadir a esto, bueno, se lo hago saber en un video. Entonces espero que les haya gustado. Me despido de ustedes para yo continuar acá a comenzar a desarmar todo este perolero, por lo menos la tapaválvula. Y en lo que tenga algo desarmado, si veo algo visible allí, que sí, lo más seguro que sí, se los hago saber a través de un video. Entonces bueno, espero que pasen un buen día todos ustedes y les guste.